Ove ahithi parong ro along, tharipo nanglam chakle kepa-ong, chu asengkan pen non an, pini nanglam chak keman, non puta thalang, thalang, thalang pusi pubomlang. Lapen dothulang, labangso alun abangke non malom ove kimi atum angbong setame chethang-ikpik hangjang. Kopi apotlo ma pulo tangte, ongdung aseng kechehang ariso nimso mate risomar okorjang angbong labangso alun hedi WhatsApp along setame chelopo, panong pititi mate dedicate pititi, specially lake risomar atum arloso atum aphan lo titi. Lasi nangtum chini tahaipo kopi alun ma ke, lake nang kangnek tekang, ne sengve arlo bi tekang. Neli parjur arelo, lun arelo, athe mane ke singer ke kali mate lunsepi ke kali. Lasi nanglitum chini tahaipo neli komat abangphu aphuthak nanglitum athengno nangkepaklangpiji ma mate nangkevanpiji ma. Si apor phangno nepin pen ilitum chethan amik lonang. Lapen dothulang, alangliphan ke, alangli men binong abangke chininedet titi. Chini setame ejak atum ke tingnedet lapuson adokok titi, lasi amen kipu nangji adim along ke alangliphan ke Sarlongki pusi purong titi. Athe pima alangli kacheparjan a-film along ke alangli men ke Sarlongki pusi pupu. Lasi ilitum chethan amik lonang alangli aphuthak. Karbi lam arjan along nongnam kachethang klong cheparjan abangphu mate actor angbong pen ke Raju Rongphar ta inutlo. Alangli lamkan arjan along kacheparjan dunchot kalisi lun kelun ahin setame ase karjumenei alun sepolo. Raju Rongphar Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong adang along anong kachethang klong anparta Karbi alam arjan angbong modern film kapamancheng Ove Aharchi lam arjan along cheparjan dundet pen aphi alangli modern singer mate lunsepo setame nangman-iklo. Lasi lunsepo mate cheparjan abangphu Raju Rongphar ahem along an Karbi Anglong Live ahin pen humri damsi lamthe isi ajaimek paman damlo. Lasi arjupon sinang Raju Rongphar lapen Karbi Anglong Live ahin pen kepamanpon lamthe isi ajaimek. Nanglitum lang-iktha lapen alangli ilitum aphan nangkachethan ason setame arjudun-iktha. Patove mangmu nangkevan ne sengve alo. Biteka. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak Phuloni mate Tarabasa labangso adak Sarthe Rongphar arong si dolo, ladak Sarthe Rongphar arong mekar Kalitang Rupsing Rongphar inut ex army, alanglitum asopo mate Karbi Anglong nongnam kachethang klong inut lunsepo lapen inut lam arjan cheparjandun abangphu. Alangli ke isivet a platform along kelun ta lundun lapen kecheparjan ta cheparjandun abangphu lo. Penang aningkan ajak dolo alangli non ke lam arjan along theklongle lapen kelun sitame theklongle. Si alangli nasi kedo ma pen alangli akai lamu aputhak nelitum thihek pen nelitum Karbi Anglong Live pensi alangli ahem an abangsi nanghumrilo pen nelitum kepaklangji aphansi nelitum bor-ilo. Alangli amen ke kadokave atum ta chinilo, Raju Rongphar, alangli ke inut thekse alunsepo binong lapen khei aphan kachepaduk abangphu lapen jutang jubat pen ilitum kaiketa ilitum kachinghon thektik abangphu lo alangli ke Raju Rongphar lapen alangli ke lunsepo lapen Ove Aharchi along cheparjandun kechengsi actor lo, alangliphan ilitum la Karbi Anglong Live pen thihek pen arjupon nang. Aphrangsi nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thek apot chorolo. Kardom. Pen non la Karbi Anglong arat atum aphanta neli kardom chipilo, kardom. Oh, lalo ilitum pu thengko ma. Penang ana ajak dolo, nangli hala Ove Aharchi pen langdamlo pulote lapen mane ningkan 20 bak ta dopo ma pen. Ene ke dopo, ningkan 20 bak ke dopo. Neli cheparjanje he. Si neli ta non ke hem ta problem lo. Echor elok dolo. Osomar ta dolo. Si kerengdunji aphan chesong nangkok. Chesong nangkoklo. Si ka-iri pu ajat ke kali he. Seta apor asap tu kachetonte ajoine masi. Sang nang, sangkok nang nang lo jo. Lalo. Te nangli kelun ahin si nangli ke kepaphrang. Jasemet Lamarjan along vangve aphrang phrang, Karbi Film Society along vangve aphrang phrang nangli kelun ahin si kepraphrang lasi la. Ilitum la Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan thiek pen nangli. Kelun ahin. Oh, kalang. Neli kelun le ta arjuding ulo. Seta to. Rat ajoine rat si neliphan lunsepo amen nangke-ir apot. Kalang. Rat ajoine neli asapso neli nanglunpipo. Patove mangmun nangkevan ne sengve arlo bitekang nangkangnek tekang. Tove mangmun nangkevan ne sengve arlo bitekang. Nangkangnek tekang, sengve arlo bitekang, nangkangnek tekang. Neli mithur program lo jok. Labangso alun penang aningkan dolo nelitum karjulongle. Ha sut ke, halo sut ke penang an blockbuster, nangli ke pop, labangso modern, labangso a-style kelun ke Karbi pen ke nangli ta kechenglo, halo sut ke, non abang ke Bijoy Lekthe atum ta lun ke lunlo, alangli sitame actor nangmanlo. Isiber platform along actor plus singer. Lasi la nangli Karbi angbong pen nangli si kechengsi lo. La nangli kelundun cheng alun iji ba ko puthot. Kelundun cheng he? Oh. Cheng ke neli audio. Oh. Audio along si lundunlo. Oh. Horen Tokbi atum si Sarthe Terang atum si neliphan nangponlo. Oh. Neli kechengsi abang ke dak la Dengkimo Pam Center along festival along kechengsi anong-e longlok amatsi. Oh. Laso kechengsi anong-e kelong alun si neliphan audio along. To tangte Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan lun ik tha. Pisi nang seng chepa oi verma pu la, lahenlo neli ardi dingpiklo lasi neli. Kechengsi lo kedi laso alun. Oh, oh. Ante nangli ning kehang nai alun mate kachethang klong alun nangli ijir puthot Karbi Anglong Live arat atum aphan parju ik tha. Neli ning chehang nai alun abang ke neli lunsar pen. Oh. Ijir do ke do. To tangte. Rat ta ning hang tahai po. Lasi. Nanglitum ta arjulongpo. Oh. Kaike Kopai Alamarjan along. Kalang, kalang, kalang. Laso neli kelundun alun ijir do. So apirthe voleng kedodunji aphan kimothana. Pirbi kimrang pensi pinchong alamthe. So apirthe voleng kedodunji aphan kimothana. Pirbi kimrang pensi pinchong alamthe anuttin tame. Bochedun ra bari kanghon donangji. Laso alun jir do ke along tin mobile, aphi mobile kelang ahut an le. Aphi mobile kelang ahut an abang ke anuttin along ari soijang atum along bangso ringtone si ari along. La anpin super duper hit lo. Lapen nangli si non an jumepik an nang te pi apotsi nangli la lun abang jasemet Lamarjan along cheparjan dunde jasemet lun abang pi apotsi nangli non kabonda bon ington ik kok. Alam abang ke lalo. Kesung alam si abang jui li. Oh, kola ta. Kesung, oh. Hem chubuche, ipiso iso dolo. Kereng dunji aphan pulote, mane choklem dun nangkok. Oh. Lama si ining aphrang ason kalidetlo non ke. Ketok, to non lun kabonda pu non. Lahai sitame aphrang ason kalidetlo. Oh. Athema nelitum nangkelangdun alam si neli pudamji mang lalo. Athema Karbi Anglong, Karbi akhei aphan, la ilitum la Bharat adek aphan, adesh aphan, India aphan keraikomji aphan si nanglitum akesar kalitang, alangli sitame chesongdunlo. Lapen penang an ron mai along sitame kedun abangphu lo. Retire det si alangli ke hem ta chevanglo. Pen non alangli chepaduk det non nanglitum aphan ason son ke council pen non nangli ke khei aphan ta penang an arjapdunlo, jutang jubat pen chenglok, lun lam temo kadokave katheng apirbi along nangli sitame khei aphan man peng manlo. Pen la-an keklem nangdet ke council asor nangliphan kopine kanghon kangjinso pen kopine nangkerap lason dolo ma, mate do nangji ma pusi nangli matha ma? Kalanglo, non amat ke nangrapre-detlang apot rapre si pu nangkokpo. Sitame alangtum kematha keder tahai mene, nanglang tahai mene mo non pi. Sitame non nanglangle pinlang pen ke neli ta langlelang pusi pu nangkokpo. Lapen neli kematha ateng pulote council pen neliphan nangrapji pusi neli ning chethe do he. Jadi neli jongjong ke alangtum aphan choningri kangtung abang lahenlo. Akhai CEM Tuliram Ronghang lapente dak Howraghat LA MLA sir Dorsing Ronghang atum aphan si neli choningri. Neliphan nangpaplang pik nangji pu kali. Sitame son bang nangrap. Son sonni bak nangrap asonte. Pini ke osomar bang ko-an na? Banghini lang non amat ke. Banghini. Arloso so inut pinso so. Pinso so klenglo, arloso so bang klenglo. Ante lahai non kereng aphan kopilo nangtum non keklem bom he? Rengdok rengni arnivang kachesong pilo, pini business tong choklem non ma? Non abang ke methang ta tangka avedet ajoine le he. Lasi methang la nelipo nangbi pi tekang longle sapsup. Lasi chotiki bom si lo pusi, paporhi bom lo, pusi do bom lo. Soksang pensi pu. Soksang pensi. Lapen la chelar bom. Sir, MLA sir ta Dorsing Ronghang ta ini ke isi hini kam hai ke nangpilo he. Sitame neli methang along jongjong tangka ave ajoine masi klemdun long, klemdun sita un-edetlo. Ale do-o ajat abang klemdun un-edetlo. Lasonsi choklemdun bom. Ante la halaso ahut ove harchi alam arjan ahut kosonsi nangli actor kemandun longloklo mate koson pensi nangli ningkan kejordun? Neli mathathe, actor manji pu ke neli mathathe. Lapen lunsepo manji pu ta neli mathathe. Sitame apor etanglok ba ekopai pusi pu nangkokpo. La director sir, Sarthe Terang atum abang si Phuloni havar pen lam arjan sonse nangpo. Ajoine pensi dunlo. Amat ladak dun pen rehearsal dun bom, rehearsal dun bomlo, amatsi neliphan arnisi nanghangdetlo. Director abang. Sarthe Terang akhai abang nanghangdetlo, amatsi alang abang neliphan nangpulo. Nang ke Rongphar saho nang ke gunda part le nang eno. Gunda pulote la Langpong Sakrop. Laso abang ke neliphan si arpu nangpilo he kecheng abang ke. Amatsi actor abang ke nelitum ri-etlo. Lasi actor abang ke vang derchet hela. Lasi non nangko rehearsal ji aphan. Rehearsal pamesen mate la group dance atum actor ave te klem dak. Klem lo, amatsi, laso klem lo, klem lo, amatsi actor dun long. Oh, mane actor abang aveng ko nang le rehearsal along ta actor si krong no. Pen gunda part ta nang, duita part nang rehearsal nangpo, pu ya le he. Amatsi la actor part na ta klemdunpo. Ako gunda part na ta klemdunpo, amatsi aphi abang hala abang vangvedet. Oh, amatsi kopai. Oh, amatsi vangvedetlo, neliphan si nanglo non ke pu. Oh, lalo. Lalo. Acha, ante lalo, pini Karbi Anglong Live pen apor nangchibidun thekpo, nangliphan suri suri kardom pajirlo, ansose rana mai rime pado nang, ansose osomar atum sitame doctor engineer pamana. Sitame kejutsi nangli nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan jasemet ove kimi atum kopilo nangli message pi kangtung ke? Ove kimi atum aphan neli kipu kangtung abang lahenlo, non amat ke choro ta ingtung. Isi kechoro kangtung abang lahenlo, mane paplut plepin pen. Nelitum pen jitu non klembom atum anta nangpaplutdunde pen nangcheparjandunbom abang neli choro. Acha. Lamarjan ahin abangke ansose si chanbomlo. Acha. Labang neli, labang chorolo. Ove kimi atum, lunsepo lunsepi lapen la cheparjan abangphu abangphi atum anta neli choro. Seta isi abang neli latum aphan kethan kangtung abang lahenlo. Klem pame nangji lapen nongno klemkledet nangji. Athe ilitum ke kheiso, ilitum ke nonsi mane kethurdun helang lapen isi neli kechiningri kangtung abangke non nelitum ma angdeng duk an ma keklem tekang un. Non adunthu atum actor, actress atum ta mane school charli pame pame pen. Drama anat punon ba singer, lun anat punon. Mane charli pame pame le nangman asonte Karbi atum ta ledun unji. Non ke ilitum Karbi Anglong si cheklang unchotpo. Laso ateng pulote he. Ba nelitum ateng pulote. Nelitum ta school avelo, ajat avelo, kecharli avelo, lun anat punoi, drama anat punoi. Nelitum ta leledetlo. Lasi non next generation atum aphan neli ove kimi artist atum aphan kipu kangtung abangke charlidun dam. Charlidun pen, certificate chevan pen, drama anat mate lun anat sitame. Charlidunlo pulote ilitum Karbi akhei atum ta emethang adim pen apar kengkam chejor unlo. To tangte apor alam dokok apot, lale nangliphan choro parlo, lapen Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan sitame alangliphan kadokave atum ta ansose ran ahirjume pajirji aphansi nelitum ta Karbi Anglong Live pen chiningrilo lapen kethe keding atum sitame council aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen kipudun kangtung abang lalo mane man pen kedo atum aphan kethe kere atum aphan chelangdun nangji, ador chipidun nangji, ilitum aser lo, ilitum arup lo. Lasi pangbobe aphrangsi ilitum cheraidun nangji, ilitum man pen chipidun nangji. Lasi non mat ke Denrong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.